Merhaba arkadaşlar. Zeynep İlay. Anneciğim. Ne oynuyor? Ne oynayalım? Top. Evet, değişik bir oyun oynayacağız şimdi. Şimdi ne Nasıl oynayacağız biliyor musun? düşünüyorsun? Bu topları, bu renkli topları buraya koyacağız. Pembe. Evet, bu pembe leğenin içine buradan buraya taşıyacağız. Ama neyle taşıyacağız? Neyle taşıyacağız? Süpürgeyle taşıyacağız. Olur mu? Hadi başlayalım mı? Toplar orada kalmış. Şöyle alamıyoruz onları. Aldık ama. Aldık. Öyle. Buraya koyduk, doldurduk bak içine. Gel bakalım gel. Orada ne var anne bak. Hadi bunun içine. Bunun içinden oraya, tamam mı? Tamam. Tamam. Koy oraya. Hayır. Böyle değil, böyle değil. Bak şimdi sana anlatacağım. Bundan böyle süpürgeyle tutturacağız böyle. Sen böyle taşıyacaksın ve bunun içine süpürgeden koyacaksın, tamam mı? Tutup. Tutup mu? Evet. Olur mu? Anne buradan taşılıyor. Evet ama öyle değil ki. Sen kolay yolunu buluyorsun öyle. Öyle taşılıyor bak. Öyle taşılıyor, tamam, taşınabiliyor öyle. Anne bana bak bana. Aferin sana, sen kocaman olmuşsun, taşıyabiliyorsun. Hadi koy bakalım. Koy taşıyalım. Al bakalım süpürgeyi. Ben sana süpürgeyi hazırladım. Şimdi bunun böyle düğmesine bastıktan sonra buradan böyle bir tane tutturup sonra o tarafa götürüp o Anne, leğene koyacaksın, tamam mı? Böcekler nerede anne? Yok anneciğim, böcek ne arasın orada? Hadi tut bakalım böyle. Sen bunu tut. Ben şimdi çalıştıracağım onu. Tut anneciğim. Arkadaşlara merhaba demedik. Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ben çalıştıracağım. Tamam mı? Sen de topları taşıyacaksın. Hadi bakalım tuttur. Ama tutturmadık topu. Topu tuttur oradan. Bir tane top al. Şöyle döndür. Tuttun mu bir tanesini? Tuttu. Hadi bakalım götür. Götür anneciğim. Dur süpürgeyi getireyim. Hoppa. Elinle koy. Tut koy içine elinle. Aferin. Şimdi bir tane daha. Hadi bakalım. Hadi tuttur içinden. Bak tuttu. Bırakıyor ama neden bırakıyor? Aferin. Hadi bakalım götür. Götür anneciğim. Koy içine. Çok güzel. Anne. Çok güzel bir... Anne. Hah. Sesi nerede sesi? Sesi makinenin kendisinden geliyor anneciğim. Buradan içinden geliyor. Hadi sesini çalıştır. Sesini mi? Evet sesini çalıştır. Nasıl çalıştıracağım sesini anneciğim? Sesini Ha, çok yüksek sesli mi yapalım diyorsun? Ama o zaman bizi duyamazlar. Hadi sen toplarını tuttur. Dön arkanı, toplarını tuttur. Hadi. Aferin. Hadi bakalım. Oo, ne güzel tutturdun. Koş. At içine. Aferin. Anne. Efendim anneciğim. Öyle çiçeğin arkasında bir böcek olmuş. Ya. Koş hadi. Koş. Hadi anneciğim koş. Oradan top tuttur. Hadi anneciğim. Hadi. Aferin. Hadi bir daha. Bu neden bırakıyor? Aferin. Koş. Koş. Diğerine koş. Getirdim. Hadi bakalım. Elinle. Aferin. Anne böcekler oradamış. Süpürge seni çekiyordu. Tut. Hadi annem. Nereye gitti? Yere düştü. Hadi anneciğim. Ama oradan değil. Oradan. Koş. Şimdi Koş. Hoppa. Koş. Bir tane daha tuttur. ben maviden tuttum. Maviden mi tutturacaksın? Yeşilden tutacağım. Tamam. Şöyle yardım edeyim mi sana? Hoppa. Koş. Ama öyle geçersen düşersin. Yavaş. Aferin. Hoppa. Düştün. Bak dediğim gibi oldu. Gördün mü? Anne. Hadi bakalım. Hadi anneciğim. At içine. Aferin. Hadi bakalım.
Hadi tekrar. Tekrar. Anne böcekler vardı arkasında. Evet anneciğim. Hadi bakalım tutturuyoruz tekrar. Hangisinden tutturuyorsun? Oy, Kırmızı mı mavi mi? yeşil. Yeşil. Aferin. Hadi bakalım at. At içinden. At içine. Ay, Yere düştü. Yakala hemen. Yakala. nereye gidiyorsun? Ha, yere düşmüştü. Hadi bakalım. Koş. Bakalım çabuk bitirebilecek misin? Hadi. Aferin. Hadi bakalım. Koş. Sen de mavi aldın. Evet, mavi aldım bir tane daha. Ben de- Tekrar. Hadi. Gel. Ben yeşil alacağım. Hadi al bakalım. Oy. Bunu mu alacaksın? Hı hı. Aldın. Aferin sana. Koş. O leğen dolunca bitiyor, tamam mı oyunumuz? Tamam. Koş. Hadi bakalım. Hadi. En kısa sürede En Zeynep sayı. Hilal yapar bu oyunu. Çok güzel oluyormuş değil mi anneciğim? Tut bakalım. Hoppa. Hadi. Aferin. Gel. Gel. Hangi renk alıyorsun? Nereden uyuyormuşum? Hangisini alıyorsun? Seç hadi. Mavi. Hoppa. Koş. Koş. Aferin Zeynep Hilal'e. Koş bakalım. Şimdi ne renk alacaksın? Kırmızı. Kırmızı. Hadi bakalım. Bunun İngilizcesi neydi Zeynep Hilal? Ve Red. Aferin sana. Koş. Koş. Koş bakalım. onun çiçeğini okuyayım. Zeynep Hilal hadi anneciğim koş. Koş. Hangisini alıyoruz şimdi? Hangi renk? Yeşili. Yeşil. Yeşilin Zeynep Hilal İngilizcesini hatırlıyor musun? Ne? Neydi? Gri. Aferin sana green. Hadi bakalım onu da koy. Leğen dolmak üzere. Hadi. Hadi anneciğim. Hoppa. Haydi. Hangisini alıyorsun? Sayıdan. Sarı. Sarının İngilizcesi neydi? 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 Hatırla bakalım. Koş. Bir yandan koş. Neydi sarının İngilizcesi? Hatırlayamadın mı? Hatırlayamadım. Yellow'du. Yellow. Evet, koş bakalım. Hadi koy içine. Koy bakalım içine. Mavinin adı ne? Mavi neydi? Blue. Aferin sana. Bunun adı ne? Hangisinin? Bunun adı Bunun mu? Red. Bu. Bunun adı Red. Red. Evet. Bunun adı White. Evet, white, beyaz. Aferin sana. Hadi top. Topları unuttun. Topları taşımayı unuttun. Ay. Ay, düştü. Hadi anneciğim. Hop. Koş. Aferin. Hadi tekrar. Anne. Anneciğim. Nerede çatı gibi oluyor? Evet. Ne kadar çok topun varmış senin. Hangisini aldın şimdi? Yeşili. Yani İngilizcesi Gri. green. Koş. Hadi anneciğim koş. Bitecek. Hadi bakalım. Hadi. Ay. Hoppa yere düştü. Al bakalım. Al anneciğim. Evet. Ay. Yine düştü bu top. Ne kadar yaramazmış. Top sen ne kadar yaramazsın. Hadi koy içine. Ne kadar kaldı? Çok var daha. Çok mu? Evet çok var daha. Aferin. Ay. Bir daha. Koş. Hadi anne.
Aferin sana. Ne kadar güzel taşıyorsun ya. Harika taşıdın hepsini. Ben elim Leğen dolmak üzere. Çabuk ol. Koş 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 koş. Hadi. Şimdi hangi renk? red. Red. Hadi bakalım. Bir renk daha. Red ne? Neydi? Kırmızı. Evet. Aferin sana. Koş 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 koş. Kırmızı. Kırmızı. Red. Red. Evet. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Dolmak üzere. Hangisi? Evet. Hangisini aldın? Onu. Çiçeğin altında. Ne renkti? Bu ne renkti? Yellow. Yellow. Koş. Koy içine. Doluyor, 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 doluyor. Şimdi taşıyacak. Koş. Taşıyacak mı bu? Evet, evet. Hadi bakalım bir daha. Ne renk alıyorsun şimdi? Bir daha mı sarı alıyorsun? Hadi bakalım. Koş, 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 koş. Adı da red. Yellow. Adı red. Hayır, red değil. Yanlış söylüyorsun. Hadi at içine anneciğim. At içine. Aferin sana. Aferin. Hadi tekrar. Sanırım bitiyor Zeynep İler. Doluyor çünkü. Doldu, taşıyacak artık. Hadi bakalım. Olmadı mı? Getir ben tutturayım onu. Hadi yürü. Koş. Koş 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 koş. Düştü. Gitti, yuvarlandı. Gel sen buraya. Gel anneciğim. Gel ben sana başka top vereyim. Hadi bakalım. Hadi. Tamam, bırak. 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 Tuttu onu. Koş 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 koş. Tamam. Hadi koy bakalım. Koş. Aferin. Hadi. Koş. Koş, bırak. Bırak ama. Bırak. O zaten tutuyor. Hadi bakalım, doluyor doluyor doluyor. Şimdiki elindeki de renkli. Kırmızı. Hadi tekrar. Bitmek üzere. Hadi bakalım, çabuk çabuk olalım. Al bakalım, tuttu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Süpürgeye dolandın, süpürgeye. Süpürgeye dolandın. Evet. Ben tuttum. Aferin. Hadi bakalım. Hadi al. Al, bitiyor. Al, bitiyor. Hoppa. Tekrar kırmızı. Evet, evet, evet. Tamam, al al. Al Kev, hemen koy. Hemen koy leğenine. O leğen doldu. Aferin Zeynep İlay. Daha fazla koymayalım, taşar, tamam mı? Taşar daha fazla koyarsak. Aferin sana. Çok başarılı oldun anneciğim. Bunları da mı taşıyalım? Hadi bakalım. Hadi koş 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 koş. Evet, hadi. Tut. Aferin sana. Hadi bakalım. Getir. Koş bakalım. Koş. Koş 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 koş. Hadi tekrar. Sen ne kadar becerikliymişsin öyle top taşıma konusunda. Aferin sana. Hadi bakalım. Bir de şu süpürgeye dolanmasan. Çok güzel olacak ama. Hadi. Şimdi baban 2 tane süpürge alsın. Tamam, alsın anneciğim. Sana kıyım. Hadi gel bakalım, gel. Gel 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 gel. Hoppa, bunu da tuttuk. Koş. Daha fazla dolmayacak gibi o sanki. Zeynep İlay. He? Taşıyacak. Üstünden taşıyacak. Hadi. Aferin Zeynep İlal'e. Anne biz önceki süpürge. Evet. Gel. Hadi tut bakalım bunu da. Gel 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 gel. Aferin. Son bir tane kaldı. Hadi koy onu da. Başka var mı? Son bir tane kaldı, gel.
Gel bunu da al. Hepsi var Getir. yok. Bitti. Evet, sonuncuyu da taşıyorsun. Anne sesi koyacağım. Koş. Koş. Aferin Zeynep Hilal'e. Ne kadar güzel taşıdın hepsini anneciğim. Mavi geldi. Evet. Ay çok güzel taşıdın. Hepsi doldu. Leğenin içini doldurdun. Aferin sana. Çok güzel oldu. Sevdin mi bu oyunu? Sevdin mi? Şimdi açacağız. Tamam, atalım biraz da. Şimdi hepsini yere mi atmak istiyorsun? At bakalım hadi. At dağılsın. Hoppa! Bana doğru geldi. Ay, beni vurdu top. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.